Misaun Observasaun Eleitorál Uniaun Europeia konsidera kampaña no eleisaun prezidensiál segunda volta la'o ho di'ak no tuir orden. Xefe observadór Misaun Observasaun Eleitorál Uniaun Europeia, Dominique Ruiz Devesa, hateten katak eleisaun prezidensiál segunda volta ne'ebé hala'o iha loron 19 fulan Abríl tinan ne'e la'o ho hakmatek no tuir orden ne'ebé iha. Tuir observasaun Uniaun Europeia ba dezempeña, kandidatu prezidente na'in-rua nota katak, iha eleisaun prezidensiál segunda volta ne'e, kandidatu na'in-rua esforsu liután hodi bele besik liután ba eleitór sira duké iha komísiu polítiku boot. The mission concludes the following. José Ramos Horta and Francisco Guterres Lú-Olo had competed in a campaign, hard-fought campaign by the two of them, in which fundamental freedoms were respected. The EU observers noted that candidates dedicated more efforts to direct voter outreach in this second round compared to holding large political rallies as in the first round of this election. Francisco Guterres Lú-Olo built his campaign around the issue of government unity in coordination with Fretilin, KHUNTO and PLP, whereas Ramos Horta, backed by CNRT and a broad alliance of political parties, focused mostly on the question of the constitutionality of the past years. Both candidates also promised new financial subsidies for the population and improved social programs. CNE and STAE were committed to transparent elections, and stakeholders were confident, largely confident, about their impartiality and professionalism. The electoral management bodies, in our view, showed expertise in implementing the elections and cooperated with electoral stakeholders throughout the entire process. Polling preparations were well administered by the electoral authorities, and election day was calm and orderly. EU observers visited 164 polling stations in 12 municipalities and the special administrative region of Oekusse Ambeno. Overall, our observers assessed voting and counting processes either as good or very good in all observed polling stations and described the atmosphere as peaceful. Observadór Misaun Observasaun Eleitorál Uniaun Europeia nota katak, iha média balun nia kobertura la halo balansu ba kandidatu na'in-rua durante kampaña. Media monitoring did not detect paid advertisement on any of the monitored radio and television stations. Voter education spots were broadcast in the public Rádio Televizaun Timor-Leste, RTTL, starting 5 days before election day. RTTL TV provided equitable editorial coverage both to Francisco Guterres Lú-Olo and José Ramos Horta, while private Grupo Media Nacional, GMN TV, continued to provide overwhelming featuring of José Ramos Horta in its coverage. Aleinde ne'e, iha relatóriu preliminár ne'e mós hatudu partisipasaun feto sira iha eventu kampaña segunda volta ho númeru ki'ik liu duké primeira volta, no fó atensaun uitoan de'it ba hakbiit feto. Xefe observadór Misaun Observasaun Eleitorál Uniaun Europeia, Dominique Ruiz, hato'o nia parabéns ba servisu Komisaun Nasionál Eleisoens no Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál nia servisu durante ne'e, tanba iha duni kompromisu hodi bele hala'o eleisaun ida ho transparente no kolabora di'ak ho parte interesada eleitorál sira durante prosesu tomak. Tuir Dominique Ruiz Devesa katak, relatóriu ne'e sei hanesan preliminár de'it, seidauk finál, maibé iha relatóriu finál sira sei inklui mós ho análize no rekomendasaun sira tomak kona-ba reforma eleitorál. Laura da Cruz, Dilma Suzeti, GMN.